Liatar guys, there is a beach. Tanawa, lapad kay lang beach diri no. Corvada Beach Resort. Yes. Beaching lang muna tayo. Lapad kay lang beach. Tanawa, sa kadako sila beach diri oh. Oh. Astang dakwa sila beach. Kalma kayong tubig, limpyo kayo, wala kayo makita kayo nga mga basura. Yan anak kanindot dire sa beach. Dire dapit sa unahan sa sindangan. Yan. Oh. Oh. Diha dapita ma-party. Unya na dito minatulog kana diha dapita. Yan. Amazing day. Thank God for this opportunity to see also other parts of the province or other parts of the region, particularly right here in Zamboanga del Norte. Thank you.